piłkę Jakub Szulencki, nic z tego nie wyszło. Ale teraz jest przejęcie, Szulencki, gol! Jakub Szulencki. Jest bramka na 1-0 dla drużyny z Torunia. Zobaczmy, jak to się stało. Dobre przejęcie piłki przez Kawkę. Szulencki. Dobrze przecięta piłka. Jest okazja dla drużyny z Torunia. Gol! Jakub Szulencki. I 2-0. Tafel Rodrup. Toruń prowadzi już z drużyną Red Devils Chojnice. Zobaczmy jeszcze raz. Piękna piłka do Szulenckiego. No i mamy bramkę. Mamy bramkę dla drużyny Tafel Rodrup Toruń. Proszę to zobaczyć jeszcze raz. Rzut wolny. No i bramka strzelona.